Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga. Ultimo dia ng unyan kan Setyembre, Martes. Sa paghampang niya to kay ning kaaldawon asin kasiributan, dapat perming mahal na Diyos an perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Special mention niya to tabian sa muya po digding nanay ng tahanan. Ang samuya pong President and Chief Executive Officer, Madam Brenda Bayona Locsin. Happy birthday po, Ma'am Brenda. Salamat po sa padagos na pagtaguyod kan sa tuyang kumpanya kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Asin sa padagos na paggiya, asin pagprotehir sa lambang empleados e empleadas. Happy birthday, Ma'am Brenda Bayona Locsin. Programa na tabing tingog kan banwaan nangungumusta lamang. Nakikiosyoso ano tabian sa indong pighanda dyan na pangudtuhan sa kusina. So nagkatarada sa mga harong takadaklan po baga na sa trabaho na, opisina. So mga natada man tabi na namumuyang magdangog sa tingog kan banwaan. Welcome man po kita, Sundo 10:30. Medyo mafresko, malipot-lipot ang panahon. No, ecstasy, extano, ecstasy. Iba-iba lamang kita. Makontribute dyan ng istorya. Siyempre, mayormente sa programa. Wara po ang programa kung waraan news team. Ang Mega Force Patrol. Sa panginot yan kan samuyang Chief Reporter, kumpadreng Jimmy. Diyan siya naka-assign sa Tercer Distrito. Si kumpadreng Al Armario, digdiman sa Segundo Distrito. Diyan siya sa sur na mga barangay kan Legazpi. At naman po digdi sa City Hall, Sangguniang Panlunsod. Katabang diyan si Angel, Joshua, and Karen. Sa Premier Distrito, nasa pagmundo po ang familia ni kumpadreng Jomar Bien. Kasuhapon yata. So, kasapon ba sulubong ki Cha Paring so sayang namumuta na nanay ipading Jomar Bien. Sa Manibela si Henry Mata. Sa Master Control ang kapartner ko dyan si June Napolis. Para po sa pag-deliver kan samuyang boses hali digdi sa broadcast complex kan DCGB AM sa Legazpi City. Pasiring sa airlanes. Luwas dyan sa speakers kan sa indong mga radyo region-wide. Lalong-lalo na po dyan sa probinsya kan Catanduanes and sa Masbate. Sige lang tabi ng sige. Kamu dyan sa Masbate. Keep on praying and sige lang ng sige. Ang tabang yaon po dyan. And ang panarig sa mahal na Diyos da ipaglingawan. Isustinir iyan. Makaka-recover po kamo dyan. Newsroom. Busy sa pagsumada lagatakan mga istorya. Nangenot dyan. The ever dependable News Director Mardela. And si Ma'am Shia Leron. Jen Matthew Balyeran. Nicole Ann Gloriani. G. Mos Barrios. Sa internet lanes.
naglulusot kan sa muyang pandok asin kan sa muyang boses sa bilog na kinaban sa paagi po kan DCGB News Online asin sa YouTube. Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. Si King Reginaldo ang kainot-inuting nagparamdam. Sana po igwa patabi ni nagadangog man lamang ang numero ko 0942 670-1195 0942-670-1195 and 0960-730-115 0960-730-115. Listening from Bangkiruhan, si Migong King Reginaldo. Yan, Migong King, nadangog mo na. Sa imong special request. Yung nag-ugat-ugat, kingarak nga. Ay, Perang Diaz na sana. Yung Christmas countdown natin dyan. Merry Christmas! Merry Christmas! Ano, Amigong King? Solve na tabi? Kumusta ang linya ni Chief GB ni Pading Jim tabi June? Iskusar natin. Good morning, good morning. Oy, may nag-text man tabi, May nag-text man sa atin, paki-sureball ng linya ni Chief Jimmy. Igwa tabi nagadangog sa DCGB na taga NGCP Daraga. Yan, mga taga NGCP Daraga. National Grid Corporation of the Philippines. Mabuhay ka mo dyan. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Sabi ni Migong King, ayos yan. Ayos na ayos ang linya na ni Chief Jimmy. Compadre, good morning. Yes, salamat tabi pa di. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaulay niya to si Mayor Nando Gonzales. Digdi sa Syudad Canligao. Concern ini, haloy ng concern ini tabi pa di ni Mayor Gonzales together with the Sangguniang Panglungsod with regards ini digdi sa nadistroso kan bagyong Christine last year. Nagkulapso tinampo pagkatapos minagian mga panahon na budgetan dakulan budget ang problema ta sa kontraktor dai man guminibo ki ditor ang nagibo kan ditor su lokal na gobyerno partner sa DPWH third ngunyan tabi pa di dai manininaman tiner bata may mga nag-araging mga ayuda pasiring sa masmate rugaduhon na naman ang tinampo. Nagkataon tabi pa din na kontrobersyal ang nakakontrata kay ni. Ang sabi, binawian ki lisensya. Yan. Ngunyan, stop ang trabaho. Yun. Ngunyan, nigwanin mga, sinurata na ni Mayor ng Local Chief Executive sa DPWH Regional Director, nagpasa pa nin resolution Sangguniang Panglungsod, kanganing mahagadan ki program of works plano kay ni asin ko na ang gigibuhon ka ni kan DPWH as of now no reply. Yaon digdi si Mayor Nando Gonzales tungkol sa bagay na ini. Mayor, good morning po. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Hello Pio, good morning. Yes. Good morning everyone. Opo, Mayor Itay Nando, good morning and nice to hear from you again tabi Mayor Itay. And primero po, maki-istorya sa in po ang
exact na location kan road section na iyan tabi na may problema. Go ahead po. Duman ini so pikukuya ng dati ng problema ang lugar ini. So sa Malama section kan Teodoran Ligaw Road. Opo. So, Duman sa section ng Malama section. Boundary halos kan Bakong. O igwa duman nagaba ining tinampong ini kan the last time kan Christine. Nagaba ini tuminumbay ning tinampo. Unyan, ang arami na pinabiding ini kang Public Ocean Highway for the reconstruction, ang budget mga 250 million. Yung nahiling mi duman sa Karatula. Sa duman man kami nagbabase, sa man kami pigtatawan, program of work. Kung anong gigibuhon duman. Sige lang, trabaho kang contractor, hindi alam kung ano ba talagang gigibuhon dyan. Magibok bagong tinampo, i-reconstruction na gaba. Kasi kung i-reconstruct lang nila ito, ang mangyari, magagaba girarayan. May mga geological problem yung lugar na yan. So we want to have also a program of work para mahiling mi kung, alam mo, sa budget, kung may detour doon. Kasi walang maintenance. The contractor is not doing any detour work. Wala mang ginibo. Tapos dahil man nagmamantinir kan detour, may duman. So, anong nangyari, tigmamantinir ito kan public works, pigtutabangan may, ngayon kan rugado na, ito grabe na baga so sitwasyon, naglaog na kami, nagtabang na kami kasi mapiperwisyo na, lalong-lalo na, paduman sa Teodoran, mga darakulang mga truck. po. Okay, so, kung tabi mayor itay, major road artery tabi, yan ano po? It's a national road, Ligaw Teodoran Road, or Teodoran Ligaw Road. Opo. It's a national road. Okay. So, mga pirang bulan na tabi na arugan ang sitwasyon kayang tabi itahay? Bulan na. Dede pang masyadong, although nagtatrabaho kadati, pero ngunyan, dahil ng trabaho, nag-pull out sa contractor, dahil ko aram kunyata. Oho. Ang pigahanap ko digdi, haluin na, ini yung program of work. Nyata taabo kaming tawan ki program of work and DPWS. Why? Why the reluctance to give us a program of work? We want to check this kung talagang tama yung pigigibo ninda tugma sa program of work. Kuminsan, garo, naalian naman kami kikumpiyansa sa supervisory powers kan DPWH. At least kami, kung mayroon kaming programa, ang design kan tinampo, kung paano nila gigibuhon ito, makakatabang kami kasi may experience din kami sa mga tinampo, lalong-lalo na nasa jurisdiction may ini. Pero kung iniyo na isolated kami sa project, na dahil minaram kung anong gigibuhon, sa anong mga paraan gigibuhon sa pag-reconstruct. Kasi complicated din yung project na ini, iyo. Po. Pag dahil ni napakaray, iba di sa tapon person na 250 million, masayang lang. Pareho kang parasayang ang public ocean highways ng mga kwarta, dyan sa Ligaw Teodoran Road, na nagparakagsin na reconstruction niya itong mga nagagaba, after 6 months, 3 months, gaba manghiraray. Hundreds of millions na ang pigparagasto dyan sa Ligaw Teodoran Road. Ngunyan sa langani, may mga gaba kita dyan na tinampo, may salo pa naman, 250 million. Yung sa Kulyat, yung sa Malama, 250 million. Meron isa 50 million, may 100 million. Hundreds of millions na yun eh. Sana matawag kami kay mga program of work, kaya kaming mahiling, may makatabang kami, pagtarabangan may ini. Kasi vital artery ini, bako lang para sa Ligaw, para sa Teodor, lalo-lalo na sa Masbate. So, when was the last time na nag-inquire ka mukan sa DPWH for the program of works tabi Mayor Itay? Weeks na. 1 month na, 1 month and a half na. Kasi ang importante sa Muya, gusto may mahiling ang program of work, tanganing mahiling ko sa scope na trabaho kang gigibuhon at saka sa design kay ni. Tanganing makatabang kami sa pag-monitor. Kasi halimbawa baga, may mga pigigibo naman sa contractor na bako man tugma sa program of work, baka mapornada ang budget ng 250 million. Balita ko nga ni, may dagdag pang 50, dahil ko pa sigurado. Opo. And that includes maybe dapat tama po ito so punto nindo Mayor Itay aramon ta kung so paggibo na din ng corresponding detour kasabay sa indang responsibilidad. Well, saro pa yan.
Pagkatapos kung kaya ba duman sa pagmantinil kan existing detour. 2. Mhm. Pagkatapos, ang design, susunod ba sa design? Yes. Tama ba sa mga, halimbawa baga, makulangan ki supervision, bata rayo man na lugar, at least kami dyan, tututukan miyan. Imahiling naman dyan, kung ang design na yan talagang valid, nakul na kaming experience dyan nangyari, Tio, Mhm. na re-reconstruct nila sa mga nagaba ng mga slope dyan, after 3 to 6 months, bagsak na naman. May lugar dyan, 3 beses na. May sunod dyan, 4 na beses na. May mga 2 beses na. Muna nini yung 250 million, baka mapurna din. Yan ang worry me. Opo. Oh, si Say po ang kontraktor kan Mayor Itay sa pagkakaaram nindo. Gerard ba yun? Gerhard. St. Gerhard. Ayun. Oo, Manila yata yan eh. So- Hindi ko man midbid. Opo, so mga nagkakangaranan ng tabi Mayor Itar sa kontrobersiya niya na mga kontraktor tabi. Oo, hindi ko aram yan. Oo. Pero ang aram ko, bako man tagadigdi. Iyo po, iyo Kasi po. kung ang tagadigdi mga kontraktor na yan, siyempre sigurado ma-coordinate yan sa kuya. Intiro yan, nagko-coordinate digdi sa mo. Alam mo yung mga drakulang kontraktor digdi. Mhm. Alam mo, nagko-coordinate digdi sa muya, pero hindi digdi, kulang ang coordination. So gusto kong mahilingan sa work program, tanganing mahiling mi talaga. Step by step, ang trabahong pigigibod dyan para makadetermine man kami. Kasi ang takot mi kay ni masayang ining 250 million, mapurnada, paano kami dahil na kaming tilampo, bata vital road ini. Opo, because of the yung naunang bitano po kasubago tabi Mayor Itay na geological condition o supas sa lunada magaba man sana. Iyo, nagbabagsak ang lupa dyan. Oho. Iyo kaya medyo concerned kami digdi. Lalong-lalo na ngunyan nangyari na si contractor nagpundo ki trabaho. Mhm. Dahil man nasa talam sa muya, kunyata basta nagpundo ano ngaya. Okay. Now, taking in consideration yung sitwasyon na yan tabi Mayor Itay ngunyan, ano po ang plano kan LGU Ligaw? Dahil bang kaming ibang magigibo, maghihingo lang na mamantiniran may ining detour. Naku. Na makatabang kami sa pagkwantanganing, dahil maperwisyo yung mga nag-aragi lumanta. Kung dahil kami nakilabot yan, dahil na magamit ang tinampong yan, ang detour na yan. Mhm. So, ngunyan, ang gusto mi, ma-verify nga ni Kimaray anong mga responsibilidades kang kontraktor lili sa detour. Tanganing kami man, sige, ang tabang pareho ngunyan, dahil kami nakakwando man kasi pagkatapos man kang bagyo, medyo sa ekipo may busy man di kita nag-rehab man kami kidiit, although dahil man kami masyadong damage, pero iwa man giraray ki mga padit-dit na trabahong gigibuhon. So ngunyan nga ni, ma-coordinate naman kami sa public course scenario kasi ang balita ko, krugado na naman sa tinampo, medyo bako-bako na Kimaray. Alam mo, yung tinampong ini, bayaan mo kung mga auto-auto lang nag-agi dyan. Mga 10-wheeler ito pasiring sa Masbate. Mga bato nini, mga tanker. So, nakakulaon na bihikulo, kumisan 15-wheeler, 18-wheeler pa nag-aagi dyan. Naku. Paano kita makamantinil kay sarong tinambong pigagian kan rakulaon ng mga auto? Dapat nakatutok kita dyan. Iyo, tama. Tabi Mayor Itay, no? Because itong suditor, it won't last kung talagang daiyan tutultulon kan kung kay kasabayan. Basta ang detour, grabe lang yun. Mhm. Grabe lang yan. Ginibo misa na ito. Nagtabang kami kang public works and highways kaan. Mhm. Ginibo mo yung detour na yan. Sa kunda, hindi na talaga maagihan 100% sa tinampo. Naku, sos Kaya Maria Joseph. nagpulstra kami kisa diring detour, yun yung paragamit ni, ngunyan nagpulpun kang trabaho, yung manggirara ang pigagamit mi, dahil mong pigmamantinaran kan kontraktor, sa kuday ko aram kung may mga allocated funding duman sa detour. Kasi imposible man na mag-ibo kay sarong tinambong ding detour. Iyo, oho. So, importante yan. Sige daw tabi, ta kami man, we will try our very best effort makakuang kami digdi sa DPWH region if ever, tabi, Yeah. para maklaro man yan, matabangan man yan, tabi. Oo, kami ang gusto nilang DPO na maaraman mi ang program of work, maaraman mi nga responsibilidades ng contractor, maaraman mi kung anong gigibuhon dyan, at least makawang kami kay ideya kung anong klaseng tinambong ay isasalidan nila duma sa nagaba. Mhm. Para naman makatabang kami,
makahiling kami, makamonitor kami, makasigurado kami na medyo natutukan itong tinampong ini na this is vital. Yun lang naman ang interest mi digdi na gusto may makasigurado na ining tinampong napigigibon ini, masigurado may maging magayon tanganing mapakinabangan kan mga gumagamit kan tinampong ini. Lalong-lalo na Piodoran Masbate. Iyo. So, there's may problema talaga, Mayor Itay Tabi, kung dahil lamang nag-coordinate sa lokal na gobyerno. Ano po? Day kami tinauhan kan mga programa kaan. Yan ang kaipuhan ni. Tanganing mahiling mi talaga. Ano bang gigibuhon nindo dyan? Anong klaseng bagong tinampong gigibuhon nindo? Para makatao man kami kin mga ideya sa muya, mahiling mi kung ma-work out yan o dahi. Na maski nga ni ang expertise kam publicos, mas takulaong kisa tamuya, na kami LGU lang. Pero may aram din kami kidiit sa mga bagay na yun. Sa teritoryo mi ini. Ayun. Yun lang naman ang kailangan mi. Dahil man kami nag-imbestigar, dahil man kami nag-ano. Ang kaipuhan ko lang, malaman ko lang ang detalye para mahiling mi kimaray kung anong mga hakbang na pwedeng gibuhon. Tangali, mapakari ang trabaho dyan. Po. Nako, si sagkod mo niyan pala na niuy ni ay yung DPWH Tabi, Mayor Itay, dahil paning simbag. Iyo, ang kailangan ko talaga, very important talaga, the work program at saka yung design, ano bang gigibuhon talaga naman kasi hindi may aram. Nag-aagi kami dyan, nagigibok yung mga gabyon, may mga trabaho duman na bulldozer, may mga bako, may hukay digdi, hukay duman. Pero di kaming ideya kung ano ba talaga ang gigibuhon dyan na salida, kan tinampo, because they have to replace the road. They have to replace it almost entirely. Oo. Nako, grabe. Sige Tabi, Mayor Itay, and well taken po. Magibo man kaming medyos, makakonektar rin sa DP Region 5 if ever maunramang kami Tabi. And may paabot tama ng informasyon na yan Tabi. Kung ikaw ka pang gustong idagdag Tabi, Mayor Itay, kung ikaw ka pang gustong idagdag, babalik po kami. Dahil na yun ang una ito, Pio, ang concern lang namin. Lolo may mga ibang concern kami. Siguro sa ibang oras na lang, Pio. Opo. Sige Tabi, Mayor Itay, mabuhay Tabi. God bless. Thank you very much sa oras, Pio. Maraming salamat sa mga nagkikinig sa atin. Thank you very much. Opo. Okay, so yan tabi pa din. Si Mayor Nando Gonzales and mga na rin, may schedule daw siya, tanganing mahiling niya mismo personal Yes. ang sitwasyon duman sa nasabing lugar. Iyan Tabi, kumpadring Jimmy, iyan na St. Gerhard, kung tama ang pagkakaisita, saruan duman sa mga construction firms kan mga diskaya na binawian na kan lisensya kan na itong so pag-accredit kan mga pakipagkontrata sa gobyerno. Correct. Yeah. Iyo yan ang nagaluluwas digding istorya. Although, dapat kayo ni talaga mag-confirmar ang DPWH. Ang question, taday nga ni informasyon ay pinagpapaabot digdi sa lokal na gobyerno sa ibong kansurat and resolution ay pinagpapaabot yan sa regional office kan DPWH, particular sa Regional Director Eduarte. Roger. Sige. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa istorya hali dyan sa luwang. Jimmy Nasalita on the spot report. Maapod kita kay Madam Lucy Castañeda. If ever tibaad lamang maonra kita ta ang predicament ta digdi bako sa pagiging negative ta yung DPWH ngunyan igwaning existing na kuan na directive hali po sa central office na dai na kunyan dai magpara paluwas ning informasyon manunungod po sa mga infrastructure projects plus na dai po ning kunyan dai nin dapat na magsimbag kayan kundi ang Metro Manila Tabi. So yan ang predicament Tabi diyan sa sa kunyan sa ining DPWH. So iyan ang kanta at least matry kita Tabi bad maka lusot po sa tuyang linya kay Ma'am Lucy na Castañeda kung mapapili dyan sa Malama so Ligaw to Piodoran Road yung section na yan dyan na pighirahay naghahaganin
program of works si Alcalde Itay Nando Gonzales. And kung maaraman kung tigigibo na ba na ditur is responsibilidad pa ka na kontraktor tabi. Yan, nagri-ring po ang cellphone number kan tagapagtaram kang DPWH. Yan. So we will try our luck. Tiba adma ondra kita. Matawag kita nin panahon an sa tuyang call. Ano tabi diyan. No? So yan. One more. Yung 2-dial rule. Ano? 2-dial rule na kanya to ano. Abe. Yan. O, sige po ang ring. Good morning pala tabi diyan sa mga taga Washington Drive kan Legazpi City. Yan. Happy listening sa gabon sa taga Washington Drive. And dyan po sa Lapu-Lapu kay Pading Jun Pitero, maray naga kumpadre, and so sa tuyang amigo dyan si Sir Popoy Balmez, ano, kan JRB. So dahil po nagsimbag ano si Ma'am Lucy Castañeda. So we leave it as it is muna tabi. And magibo kitang ibang paagi pa kung paano iyan na makakuha pa kita ng dugtong na istorya sa concern na iyan na pinagpaabot ni Alcalde Itay Nando Gonzales kan Ligao City. 2862 listening from Quezon City. Good morning man tabi. So nagdadangog dyan sa Quezon City 2862 and 2217 2217 from Barangay Manait kan Bakakay Naray Naaga, and happy listening man tabi dyan sa Indo ano mga taga Manait kan Bakakay Albay. Pio Fernandez sa Timo Kanbanwan sa DCGB. Pio Fernandez. Oras Pilipinas, it's 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan. Mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility para sa libreng konsulta at reseta. Tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid.
May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you, June. Buwalta na kita sa programa, and may report yung tropa. Ipasok muna natin yung mga andyan na nakatanbay tanganing doro-diretso kitaman sa tuya pang ibang mga dapat na tauaning atensyon. Digdi po sa Tingog Kanbanwaan. Maray na agad tabi dyan, Maray Selma sa Victory Village. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good morning. What's happening? Yes, maray na pagkagas, Sir Pio. Maray na pagkagas ko yung mga paraan tabay sa mga diwang tabapong pareta. Nasa 700 sa sobra 700 ng mga job vacancies. Ana nakatalaan na itangro muna na pagka-aldaw kan manigay ba mga asensya kan gobyerno asin pribadong kumpanya sa nagpapadagos po, Sir Pio, na Galing Albay, Pusong Albay, Job Fair 2025 and World Cafe of Opportunities. Bigay ni Sir Pio sa ground floor kan Ayala Mall, Legazpi. Sa presente po, Sir Pio, nagpupuna itong opening program kan aktibidad kung sa insigon kay Peso Albay Manager Eli Salting. Ang inisyatibong inian na paagi kan gobyerno provincial kan Albay sa panganap man ni Albay Governor Noel Rosal, katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority Bicol sa panganap man ni Regional Director Mariglo Makabuhay Sese na mas matawanan oportunidad ang mga Albayanong maghanap ng trabaho asin makakuha ng trabaho on the spot. Sigun man kay Regional Director Sese,
ang World Cafe of Opportunities at sarong pang-nasyon na inisyatibo na may katuyuhan na makapagtaunin mas dakol na oportunidad sa trabaho as in skills development sa kada Pilipino. Kaibahan sa mga mangyayaring ngunyan na paghapon, ang job fair, may magtatangaroan na test ng mga scholarship, may job linkaging and networking services platforms as in iba pa. Pabeto ang programa na mas meranian sa mga graduates sa alumni as in job seekers ang oportunidad sa trabaho as in an aktibidad na ini ang madurara sa kod alas 5 ngunyan na pagkaaldawa. Yan po, Sir Pio, ang mga duwang tawag pong informasyon halos sa luwas sa Angel Mustalda, DCGB News. Thank you so much, Angel. Buwalta na kita sa programa Tabi magi po kitang mga tagapag-masid na may kunyan, may pag-aadal kan sitwasyon because may mga nagkakahiriling na nagkakaperatang nakakahuron na mga indikasyones na pigsasakayan na diit-diit June kan nagkakapirang grupo as in personalidad ining mainit na issue sa flood control pigsasakayan na ninda ini to ignite more yung very volatile political situation digdi sa Pilipinas sa paagi kan pagkonektar sa Malacanang sa mga issue na ini sa flood control. Magi po kitang maikmat because inda ko sa natabi, kita po na tao, kamong mga tao, kita tao. Kung matugot pa daw kita na magkaigwanin revolusyon, yung parang mga sort of people power bagatabe. June, initial na kiri-kiri ansa ko yung kapartner na tech kun yan. Si Junapolis. Because may kasabihan, revolution begets revolution. Magikitang maikmat, igwan na po nin mga magmasid kita, no? Lalo na ngunyan with the advent bagadyon kaining social media. Kaipuhan ta po na maging very discerning dai kita tulos maglukso sa konklusyon tadaita na isi dyan an igwaning spin ang totoo, ang diluted sa undiluted na informasyon. Volatile ang situation, Igwa na ngunyan tabi, bagani nagaparapaluwas dyan, ipigkukonektar na tabi ang Palasyo Malacanang. Rumdum tabi nindo, igilid ta na mo na yan. Rumdum nindo, sa sarong parte naman kan istorya, nagtestigo baga sa Blue Ribbon Committee so sarong retiradong Marines. If you will take a closer look, so pagtestigo na ito kan Marines, it is very vulnerable nata June. May may posibilidad na pwedeng makiblit yun o kaya matikel su atensyon kan mga miyembros kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. It being the fact ang nagtataram dating miyembro kan Puwersas Armadas kan Pilipinas and miyembro kan sarong elite group kan AFP Philippine Marines. Ang sabi kan iba, baka ngaya deliberate na ilinantad-an sa publiko tanganing su elemento ngaya na saro na gusto nindang ma-attain whoever kung igwaning nagdidirihir managad ka ini na ma-destabilize ang gobyerno. Kung igwa ninarog managad ka na plano sa paglantad nga na ito kan dating Philippine Marines
ang Marines baga aram ta saro sa mga elite iyan na branch kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Crucial ang role kang kunya na iyan kan grupong iyan tabi sa pagdefensa kan integridad, teritorya sin soberanya kan Pilipinas and pagprotehir kan pas iorden maging lalong-lalo na sa pagprotehir kan sa tuyang soberanya from outside forces. But remember, ang Philippine Marines nagamit ang kaitong mga panahon ni Nana Cory, tabangan ni mahal na Diyos, bloodless people power revolution, EDSA revolution. Magamit baga sa mga Marines ka ito. Magi po kitang maikmat, maging mapag-analisar. Baad ngaya pinag-float ito, tanganing matikel, ma-ignite, so mga yaon yan sa miyembros kan Puwersas Armadas kan Pilipinas, emotionally, using yung sitwasyon na ini sa tuya na mainit na hururon manungod sa flood control project na in its strictest sense, bako po ining political, criminal aspect lang po ini because it is a violation of our penal laws and other suppletory laws na nagpoprohibir po asin nagpipinar kan mga personang nagbabalgar kan mga leyes kan sa tuyang republika. This is not a political issue. Mainly, may nagsasakay lang tabi. Saro pa. Gari nag-fail so kunyan. So pangapudan baga ni dating gobernador Chavit Singson. Dai na-ignite nin maray sa publiko ka ito. Yan tabi baga. And dyan sa Facebook, balikan ta naman sa internet aspect, dyan po sa Facebook, mahilig baga kita sa madalian sa ng informasyon. Yan sa Facebook. Ang informasyon na nahiling ta dyan, mostly po, we take it in its own face value. Kung ano sunahiling ta dyan na pinagpresentar na may mga buro video, may mga nag-annotate, kadakol na pati dyanin political and legal analyst. Dai mo na aram dyan ang may spin ang kanya-kanyang minapost dyan sa Facebook, igwa po ning kanya-kanyang pagtubod, susugman sa iyang interpretasyon kan mga pangyayari. Nalilingawan na po so pag-stick duman sa pag-observer niya to kang rule of law. Kaya iyan na internet, dakulaon pong platform iyan to ignite ang komunidad. Kaya sabi ta na nga ni, in these tumultuous times, mag-ingat po kita, magigitang very discerning. Hapot ko nga ni Isendo, uyon ka mo tabi, na magkaigwa na naman ng bloodless revolution, salidahan na naman ng presidente because diit na tabi, na pigko-connectar. Grabe na ang kunyang kaini, grabe na ang mga issues na related, nagburutwa, magpuon sa nakan itong pag-investigar sa flood control projects. There are those na tabi, igwa ng nangangapudan dyan sa Facebook. Civil disobedience. Igwa ng nangangapudan? Tax holiday. Inda ko sa natabi ka mo man. Oy, mga parantabin. Dahil man may ribok-ribok. Kasubago kadakol ning kunyan-kunyan. Dahil nagre-ribok. Tabi sa paghiling nindo, nanunungod pa daw o gusto daw tabi nindo ning arog kaampa? Will it do good tabi sa Pilipinas? Yan. Pigko-connectar na po diit baga ang Palasyo Malacanang because there are groups na pwedeng sakayan ang very volatile na sitwasyon na ini for them to perpetuate their political ulterior motive na ang gobyerno bumagsak. Isalida man sa indang namumuyahan.
Maray nga ni baga yun, tahilingon mo, dahil baga nagpo-prosper pa sa ngunyan. Si dating Gobernador Chavit Singson, baga nahiling nindo, igwang ka itong mga panahon, ning dakulaon na papel, kam panahon ni Erap Estrada, sa pagpabagsak ka ito kan gobyerno. So, impeachment proceeding baga, and people power ka ito. Chavit Singson. Oh. Tapos, so mga Marines ka ito, so people power 1. Sarong dakulaon baga itong aspeto kan people power na so mga Marines igwaning gampanan na papel during that revolution. Inda ko sa natabi kung nanunungod pa na madara kita kan mga arog ka ini. Magi kitang maikmatabi we should not take ining mga nahiling ta sa Facebook on its own face value. Mag-analisar, magdangog tabi, asin magduman sa mainstream media. Tadyan sa Facebook, sabi ta na nga ni, anyone can post anything, depende man kan sa indang sadiring interpretasyon. Depende kan sa indang political inclination. Platform na yan kan freedom of expression, but the danger there is, kung madara kita sa salang konklusyon, without taking into serious consideration yung rule of law, yung interpretasyon kan mga manunungod sa issues na ini, taking in consideration yung rule of law, dipisil po iyan tabi. Kung mangyari po na sistema naman, kung pakita, tabi. Marayin aga kay Madam Rose Asul, nag-antabay man tabi, Ayan na ang mas pinakusog na tingog kan banwaan. Maray na aga sa lahat. Yan. Sir Jeffrey Santos, good morning tabi sa imo dyan sa Australia, the land from down under. Yan. Ang tabi ha. So, iyan po, magkwang kita, magina kitang very analytical tabi, buda sa pagdesisyon tabi kuwan, wag tayong padalos-dalos tabi. Uyan na baga, ang gobyerno baga, nagigibo naman kan remedyo na mapanimbag kung sisay ang mga pinagtuturo managad na iyan na involto sa korupsyon. Kaya lang, iyon na nga niyan, there are those na sabi kan na mga nag-obserbar na nakakahuro niya to, igwanin mga nag-i-ignite kan sa tuyang emosyon. Tangani na, yun na magkakaigwa naman ng revolusyon. Iyan sa nangani na pangapudan. May ipinasa naman sa tuyang statement da ito. Sa messenger, statement da kang RAM. At kung makuang kita tulos-tulos, madadara ka talaga yun kung di ka masyadong magkunyan. Ining atid-atid. Yung statement kang RAM, it's calling for civil disobedience. Inda ko tabi, kung totoo ang pahayag man ng ganda yan, pinasa sa kuya kan sa kuya man na amigo, siyempre pasa-pasa na baga iyan tabi. Apwera kang nahihiling dyan sa Facebook, so mga private messages pa. Gulpi dyan tabi. Saro na ko na, sarong ehemplo. Itong nangyari baga dumana anarkiya sa siyudad ning Manila so sinabayan baga so trillion peso March June, itong so anarkiya duman so may nagsurulo baga ng bugbog ning mga pulis, so mga nakaitom buda nagbabandera kang one piece na flag. Produkto ito saro sa mga investigasyon na nagluwas, produkto ito kan pag-ignite using so pag-ignite kan sa indang emosyon using Facebook. And kadaklan sa mga nadaraduman, hobenes. Ngunyan iyak sila sa kulungan. Hibi-hibi sa mga magurang. So may nang burugbog-bagang pulis, may nag-atake sa mga pulis. Although, itong nangyarang ito duman na anarkiya, prelude lang ito. Kung kita po madara sa sala na desisyon, sala na konklusyon. Using influence kang social media. Yes, igwa kita ning dagit. Pero it does not necessarily mean
nakita po, mabalgar maning lay, tanganing i-express niya to, sudagit niya to. Kung araw ka nagigibuhunta, day kitang pagkakaiba, duman sa kikadagitan niya to, na nagbalgar kilay, takita, nagbalgar man kilay. Oh. Inda ko sa natabi, kung sa kita dadarahon kan mga istoryang ini. Kadakol na bagad yan sa Facebook. Diit na po, pinagkukonektar na sa Palasyo Malacanang, and there are ingredients now showing ining attempts na ma-ignite ining very volatile situation na ang katuyuhan magkaigo giraray ning revolusyon pabagsakon ang gobyerno. Yan, maray na agatabi da sa barangay Gabawan, mga taga-Gabawan Kandaraga. Mabuhay tabi ka mo diyan sa Gabawan Kandaraga. Sabi ni 2028. Yan. Good morning. Nagbamati. Grabe da ang traffic sa Busay. Sabi ni 8770. Yan, sa Busay, maray na agad yan. Gulpi da ang traffic. Magbalon tabi pagsabot buda pasensyang hararom bada halawig magbiyahe dyan sa Pasiring sa 3rd District because talagang iyon ayan ng mga reblocking baga paano iguaning bigayan dyan na porsyon. Pag natapos manan ginhawa na plus yan. Gabos man minaaragi sa araw ka na porsyon kung igo po nin reblocking sa mga tinampo. Yan, mabulta yun ang programa, pwede na tabi na may laog sa mga hanap buhay dyan buda mabareta si Jen pagkatapos ka ini. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 13 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagkaigwana ning preliminary investigation ang Department of Justice o DOJ may kinaraman sa kaso kang nawawarang mga parabulang. Inatiniran mismo ini kang nagkapira sa mga nawawarang parabulang, abogado kang mag-ibong nalado asin representantes kang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Sa nangyaring pagdangog kang panel of prosecutors, digdi isinumiter kang PNP-CADG ang 5 kopya kang USB may kinaaraman sa nawawarang mga parabulang. Sigun kay Senior Assistant State Prosecutor Charlie Guhit na ini kasunod kang suguoninda ang prosekusyon na ipresentar ini, hahagadan man ang lado kang respondent na si Charlie Atong Ang. Sigun kay mantang nagkapadagos ang nasabing pagdangog, piglalauman ang mga masunod pang development sa nasabing issue. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Maray na Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad?
Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Now, Metro Supermarket makes it easier for you to keep your space sparkling with Tidy Living promo from September 1 to 30. Enjoy up to 30% off on great selections. Plus, grab our bundle deals for bigger savings and free delivery with purchase. Also avail of our Piso Deal MRC exclusive offer. Buy a minimum of 1,000 pesos single receipt of participating home care product. Available every Friday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number 235017 series of 2025. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat, June. Buwelta na kita sa programa Tingog Kanbanwaan. Karen Ala, On the Spot Report. Si Karen may dagdag na istorya. Karen, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning, sabi Sir Pio. Naghagad man giraray ang aksemo ng asistensya dangan istortos kan mga kapulisan sa Albay Provincial Police Office para sa matuninong na humanitarian assistance kan probinsya ng Albay sa probinsya kan Masbate sa aga. Sigun kay Roderick Mendoza, ang enkargado kan aksemo, hinagad niya man giraray ang istortos kan nasabing hepatura tanganing mamanihal ning maray ang pasi order sa ining ikondisir na distribusyon kan domestic asin tubig na inumon tuman sa mga naapektaran kan pagyong upo na mga taga-Masbat. Sigun kay Mendoza, sa ipuan man giraray na may magpukontrol sa pag-usok kan mga tao sa aktibidad, lalo kan mga nakalihis na bagyong Yolanda humanitarian assistance kan probinsya kan Albay, na experience ning Desertillo, itong kumusyon kan mga tao sa tahaw kan tapang asistensya kan Albay sa patubig dahil sa sobrang pangangaipo kan mga tao sa tubig, nagpaurumbat. Kung kaya susod sa aksemo,
kay puan man girare ipasiguro sa deployment sa aga sa Masbate, ining mga kapulisan na mamanihar kan sitwasyon, lalo tiglalauman tabi Sir Pio, nagulpi kayan ang mapirila Aha. sa asistensyang ini nahatod kan gobyerno provincial kan Albay. Pirang units kan Watson an ipapadara duman sa Masbate over. Actually, tabi Sir Pio, apat ini So, susubmitting. lorries. Opo. Okay. Duwa sa domestic, duwang tubig, inumon. Mhm. Yeah. And ang duwa tabi na ini Sir Pio, duwa, hali ini sa BFP, duwa, hali man ini sa gobyerno provincial kan Albay. So duwang lorry kan probinsya, buda-duwa manahali sa Bureau of Fire. Ano? Opo, Sir Pio. O tama man agad na igwan ning kasabayan na security because mag-aragawanan kun baga mananggad. And kumusta yung lorry kan probinsya ni Albay? Puro man yan serviceable da tabing maray? Yes, sabi Sir Pio. Actually, kakakaulay ko pala dito sa sanitation team ng Provincial Health Office. Gabos sabi Sir Pio, ready na. Yan. At to pag-sanitize sa mga eksperto, at sa mga water lorry, yaon presente sa Provincial Engineering Office and ready na tabi ini for deployment sa agat tentative. O di pagbukas kan main valve kay na lorry, pwede nang inumon yung tubig. Yes, Sir Pio. Roger. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial, yung tabang mandayan kang provincial government umalbay mapadaraduman nin tanker, water tankers, lorry, duwang units hali dyan sa probinsya, duwang units hali sa Bureau of Fire di sa Albay. Karen Ala on the spot report. Kasuhapon nakahurunta si Sir Andy Marbella kan Task Force Kalidigan. Inda ko sana kung itong so tema niya to sa pag-interview ta kay Sir Andy, natukar naman duman sa inot na pagkipag-ulay man kay BP Henry. Pero anyway, tabi, so sabi duman ni Sir Andy Marbella na dinumaninda so estada kaining mga badyaw baga na babalaw-bagaw digdi sa siyudad ng Legazpi. And dinara kita ni Sir Andy duman sa operations man kan grupo. Igo da pala ni nagkakapot iya na duwang persona taga duman ata sa Manila and may tipak. So kunyan so parang igwa maning share duman sa nakuko ang nakukolekta man ng mga limos. Remember igo baga nin Bareta kanakalis pa yata itong taon. You can just imagine, pero itong thousands so nakukolekta kan sarong badyaw duman sa Manila per day. Daog kitang mga empleados na nasa minimum wage. Sinda minaresibi o kaya nakakakuha ning thousands of pesos per day. Saro sana itong kunya na, saro sana itong badyaw. Sa Manila, yan yung ehemplo. Inda ko sa natabi digdi sa tuya sa lokal. Lalo na digdi sa Legazpi ta saro da sa mga rason kunata na mumuyaan digdi ta generous da kita mga taga Legazpi kaya namumuya digdi na magpara pasiringan sige antara udakan mga taga Legazpi. Well, in a way tama man siguro iyan ta an kunyan baga iyan bagang burak pag mahamot iyan ang pigdadayo kan iyan na pukyutan. Kung sa insin na nakakakuanin, maray-rahay, duman minadayo yan ang mga badyaw. Now, let us not be misinterpreted na pinagdidiskriminar tapo sinda. Po? Ang gusto ta sanang sabihon digdi, ikolokar man sindang maray because yun sa indang aktuasyones, yun sa indang gibo-gibo, nag-endanger na kan sa indang buhay, and nagkikrear nindagit sa komunidad na imbes na matabangan sinda, imbes na tabangan sinda, dahil nalugod na tatabangan, tayo na nga niyan, so nang kikiblit, may nang mumuda, may nang kukudot, may nang kukuspa. Pagkatapos so mga badyaw na minasabit dyan sa jeep bagatabi, tanganing duman magkolekta man sa mga pasaheros, bibugtak man sa alanganin so driver. Tapag na diskwedo yan na badyaw, driver ka kan pampublikong bihikulo, papanimbagan mo iyan.
Kung araw kan bagaan sa indang gibo-gibo, ngunyan, dayta sinda pinagdidiskriminar. Ang punto ta sa nadigdi is, masalugar man an sa indang grupo na mas lalong matabangan. Because, yan nga ning mga badyaw, sabi ta na nga ni, mga indigenous peoples iyan, indigenous people. Sarong grupo iyan, kan lahi niya to digdi sa Pilipinas na rekonisido as in protehido kan lay. Ang ugali ninda, yan ang mga badyaw na yan talaga, they are natural wanderers. Dahil na permisa sa indang lugar. Sige sa nang ralakaw kaan. Kung sa insin na makakuanin na limos, nintabang, duman makaturog, duman mahigda, pati mga aki, daradara kaan. Iyon ang natural nindang kultura. Kaya lang, nakakako niya na it's annoying na po tabi. It's disturbing na yung general peace kan sarong persona na o kaya kan nagkakapirang persona, nagkakapirang sektor kan sa syudad, nadidisturbo na ang katrangkiluhan man. Na imbis matabangan, daita, ikikaw yung nalugod ikang pagparakibliton ka, pagparakuliton ka. Oh. Pero may nako kitang report yun, nabako sa dadigdi sa kunyan yan sa mga kalye. Pati da sa eroplano, iguana. Nasa eroplano na sa mga badyaw. Let us not be misinterpreted ha. Protehido iyan na sektor na iyan kan sa tuyang susidad. Ang sa tuya sa nadiding punto na nadidiscuss tayo ni is because to, sabi na nga, isa lugar man sila to protect their, kumbaga, sektor na mataraman man na bako arog kanan pakipaglimos. Uyugon man yun. Sabi ni Anding Marbella kasuhapon sa interview ta, na hiling ta duman na igwang nagakapot pa lang kaan ng mga nagtitienda ng mga alahas, duman yata sa Manila o kung sa ina lugar, may tipak daa. So, kada koleksyon yata, igwang ng itita o manduman. Parang sindikato, may nagakapot ng sindikato na i-exploit na lugod ining mga badyaw. Na mga yaon dyan sa tuyang palibot, na-exploit sinda, arog ka iyan. And endangering their health, yung buhay ninda, mga akilingon mo yan, pipaligid sa nabaga dyan sa paril, kung saan nagkakaturog. Ukan saro ito, nagpornete pa dyan sa sawangan dahil sa koleksyon. Jesus Mariosep na pangyari na ini. Ano tabi, Sir Andy? Ngunyan, na-locate ni Daso Istada dyan sa sarong purok sa Bitano. Nako, dugita da ang palibot yun. Stagnant ang tubig. Yaon naman so, daita na sa udon ta, bata udtong yan, may mga nagkakaraon na buda na nagpipipara na kan pangudtuhan. So, yan tabi, sana yan, lalo na ngunyan na bare months na baga, magulpi pa yan ta. Iyon na iniso kasagsagan baga, kan pagiging generous kan mga tao. Ngunyan, igo baga paano ning layman, nabubugta kita digdi sa tahaw kung anong ang sabi kan mala Diyos, tabangan so na nga ipo. Igwa manin lay na anti-mendicant silo. O, saan kita duman malugar tabi? Ano po? So, sa bagay, sa pagtabang so tama, so kaya. Igwa ba kitang kasabihan na, you cannot give if you do not have. Hindi ka man makakatao, kung hindi ka maning ikatao mananggad. Masasabutan man yan. And you cannot teach if you do not know. Hindi ka man makakaturo, kung hindi ka manin aram. Kaya araw po ang ining sa mga badyaw, recurring problem na ini. Kansaro nga ni John, paligaw ako, Domingo, dinaglunad akong jeep, halik yan sa Kapitolyo. Aga ito, mag-aalas 6. Di diretso sa biyahe, pick up pasahero. Minapundubagan dyan sa May Daraga, tapos sa ining Kamalig, then Ginubatan. So, madiretsong Pulanggi. Pag abot duman yun sa Ginubatan, napuno sa jeep. Pira ito, maabot sa 9 o 10, puro badyaw. Ang target ninda, Pulanggi. Sarong grupo, napuno sa jeep, hali tulos. Nagbarayad man tabi. Pero nadadangog, sa pagbayad na ito,
Pulanggi gabos, duman so target nila sa operasyon nila 2 Sundays ako sa Pulanggi. Duman sinda makunyan man. Malibot na naman sa komunidad. Tayan, sabi ni Sir Anding Marbella, yung sa Task Force Kalinigan Legazpi, pinaghahanap ka anso kunyan sa mga lugar na medyo accommodating sa inda. Saro ngayon Legazpi sa medyo accommodating. Kaya yaon din nagkakamorya na pagparabalik-balikan po kitang taga-syudad ni Legazpi tabi. Kaya lang yun nga niyan. Imbes na mahirak ka, naa-annoy ka tabi, so naiiritar ka sa manner kan sa inda pakikipag limos tabi And kung igaw man ang gadnin nagagamit ka na grupo, may nagkakapot, pinag-exploit ining sektor na inikan sa tuyang nasyon kahirak man tabi. Anong advice mo tabi, John, tanganing maka-ready na sumasunod na programa and mailaog tapayan niya ng mga hanap buhay? Eto na tabi kita, eto na sa pangarang kambilog na pwersa. Salamat po kan sa inyong paghinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay.